Northeast 8 Nagamese News viewers khan, aji laga main headlines khan. Nagaland ULB polls issue opor te center pra Supreme Court ke aro bi time mangi kena May 18 tarik te hearing thakibole ase. Nagaland kali country ke join kurina Prime Minister Narendra Modi laga monthly radio program Mann Ki Baat laga 100 episode mark kurishe. Article 371A to nijor laga selfish interest nimite misinterpret aru misuse na kuribole Minister Metsupu Jamir pra janai dishe. Street food vendors khan opor te ban kuri dia decision to aru bi ekbar reconsider kuribole Western Sumi Youth Front pra concerned authorities ke janai dishe. May 16 tarik te Nagaland ULB election schedule kuri kena thaka to Nagaland government pra March 30 tarik te cancel kuri dia opor te Supreme Court pra aji itu issue opor te central government laga jawab hearing thakibole ase. Municipal aru town council election te maiki manu laga one third reservation Nagaland pra violate kura opor central government laga response Supreme Court pra aji huni ase. Nagaland ULB polls issue opor te center pra Supreme Court ke aro bi time mangi kena May 18 tarik te hearing thakibole ase. Nagaland kali Prime Minister Narendra Modi laga monthly radio program Mann Ki Baat laga 100 episode mark kuri kena country ke join kurishe. Prime Minister Narendra Modi Mann Ki Baat 100 episode laga screening Kohima Raj Bhavan te loishe. Governor La Ganesan tai laga message te koishe ki Prime Minister Narendra Modi laga Mann Ki Baat to country laga sob manu logote country te ki ki problem ase itu opor te kotha kuribo nimite ase koishe. Tai janaishe ki itu program loa pra country laga cultural ethos aru heritage to reflect kuri kena manu sob ke message punche koishe. Governor janaishe ki program to country laga sob manu ke schemes khan janibole di kena manu khan ke awareness de koishe. Lotha Hoho pra state kurishe ki November 20, 2018 te Lotha Hoho aru state government majote Nagaland Petroleum aru Natural Gas Regulations and Rules 2012 opor Memorandum of Understanding sign kura to NPNNG RR to MOU hisab te amend aru honor nakura tak Lotha khan tai khan laga jurisdiction bitor te petroleum nahole natural gas explore kuribole nadibo koishe. Nagaland government disputed area belt te Assam logote collaborate kuri kena oil exploration start kuribo koa aru Chief Minister Neiphiu Rio pra Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke mili kena oil explore kuribo nimite letter likha opor te attention draw kuri kena Lotha Hoho Chairman Mondamo Ovung aru General Secretary S Abentang Nguli pra manu khan aru state government ke 2018 Memorandum of Understanding to yad dilaishe. Lotha Hoho janaishe ki Memorandum of Understanding to sign kura pichete tai khan public interest litigation to High Court pra withdraw kurishe. Hoile bi Guwahati High Court laga Kohima bench pra 2019 te matter opor te logical conclusion anibole suo moto public interest litigation file kurishe. Kintu matter to itya bi court te pending ase koishe. Lotha Hoho state government aru manu ke convey kurishe ki MOU to honor kuri kena implement nakura tak aru NPNNG RR 2012 MOU laga agree points hisab te amend nakura tak Lotha manu laga jurisdiction bitor te petroleum aru natural gas explore aru extraction kuribole nadibo koishe. Minister for Rural Development and SIRD Metsubo Jamir janaishe ki Article 371A to nijor laga selfish interest nimite misinterpret aru misuse na kuribole lage koishe. Juntu pra state te development activities nimite rasta bon kuri dibo koi kena janai dishe. DIPR report hisab te Metsubo Kohima Ao Union laga annual general meeting te chief guest hoi kena kotha koa time gathering ke yad dilaishe ki Article 371A to Naga manu laga rights khan dusra states khan pra exploit na kuribole nimite constitution te ase koishe. Jamir bi munduk janaishe ki mati jamala aro mati malik bitor te jhagara karne state te developmental activities bishi bon hoi kena ase koishe. Kile mane manu khan Article 371A opor te claim kuri kena compensation mange, juntu pra alag alag agencies khan ekdam diktar te hoi jai koishe. Western Sumi Youth Front pra concerned authorities ke rasta te kha saman bikri kuri thaka khan opor te ban kuri dia decision to aro bi ekbar reconsider kuribole janai dishe. Nahoile tai khan ke tai khan laga pet pali kena khabole jaga ekta dibole request kurishe. Press note te WSYF media cell janaise ki unemployed youths bishi affect hoi kena ase aru claim kurise ki New Market, Old Market, Hong Kong Market, Marwari Patti Road khan te non Nagas khan ke to pura sal morning pra loi kena rati tak food stall allowed kuri kena business kuribole di ase. Hoile bi juntu jaga te Naga youths khan pra rati te saman bikri kure, etu to bon kuri dise koise. WSYF pra authorities ke tai khan laga decision to reconsider kuri kena etu Naga chokra khan ke timing khan fix kuri kena etu ulta pulta kuri ase na nai etu check kuri kena business to shuru kuribole allow kuribole urge kurise. Nahoile tai khan ke tai khan laga business kuribole jaga dibole janai dise. Indian Meteorological Department pra country laga states bishi te pani aru hailstorm giribole alert dise. IMD janaise ki next 5 din te North East region te pani aru thunderstorm ahibole chance ase koise. May 1 tarik aru 2 tarik te Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram aru Tripura te pani bishi giribo pare aru May 1 tarik pra 4 tarik tak Assam aru Meghalaya te pani bishi giribole chance ase koi kena janai dise. NSCN-IM khan pra kali contraband items worth rupees 10 lakhs Kushabil ground te colony councils, maiki leaders aru colony thaka manu khan laga age te pra biya kurise. NSCN-IM UT 1 Secretary Obeto Tuku janaise ki consignment biya kura khan te sunflower drugs, ganja, SP tablets aru dusra nisa kura tablets khan thakise koise. Etu items khan julai nadia age te CEO UT 1G Kakheto Zimo pra students khan, especially sunflower drugs addict hua opor te kotha kurise. NSCN-IM pra poisa nimite manu ke kidnap kuri kena thaka ke Assam Rifles pra raid kuri kena bachaise koa claim to Zimo pra reject kurise. State te sob jaga te mudu bikri kura to state government eku action lua nai koi kena occasion te short speech dia time te East Dimapur GB Association President Nyuto Awomi pra allege kurise. Etu nimite mudu to state te legalize kuribole urge kurise. Kile mane enika hoile drugs lua manu komti hoi jabo koise. Indian Army pra saman khan dura to khushi janai dise, hoile bi duria saman khan publicize ekla nakuri kena gaon bura, public aru village elders ke bi raid khan te invite kuribole lage koise. Kom se kom 300 Assam police officer juntu mudu hodai khai, tai khan ke voluntarily retire kuribole option dibo koi kena Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra koise. Sarma hisab te police juntu khan bishi mudu khai, tai khan pra service bishi affect kuri ase koise. Manu khan mudu bishi kha police personnel khan laga opor bishi complaint ahe koise. Sarma juntu home portfolio bi dure, tai janaise ki etu procedure to shuru hoise. Aru itya etu 300 manu laga jaga fill kuribole nutun recruitment shuru kurise koise. Wrestling Federation of India opor te control kuribole wrestlers khan koshish kuri ase koa allegation to top India wrestlers khan pra dismiss kurise. Aro janaise ki Wrestling Federation of India Chief Brij Bhushan Sharan Singh laga ego to Ravana pra bi dangor ase koise. Reporters logote kotha koa time double world championship medalist Vinesh Phogat janaise ki WFI president pra tai khan politics te involve ase koa charge to baseless ase koise. International news te 46-year-old MasterChef Australia judge aro host Jock Zonfrillo murishe koi kena family pra confirm kurishe. Local report hisab te police tai laga dead body to Melbourne laga famous street te aji 2 baji morning phale paishe. Tai laga death te eku suspicion nai koi kena Victoria Police spokesperson pra janai dishe. Sports news te Manchester City kali Premier League laga top punchishe. Erling Haaland pra 92 year goal landmark shattered kurishe aru Julian Alvarez pra ekta score kuri kena 2-1 jitishe. Norway striker Haaland penalty te goal di kena sob competitions te 50 score kuri kena first top flight player hoishe. Itu to 1931 pichete hoishe.